Trabounan di restauracion di Cas Veneranda den centro di Oranjestad a inicia. Esaki ta un paso importante den un esfuerso mas amplio pa revitalisa Oranjestad. Jesus di mart den oranan di tardi, den presencia di un grupo grandi di personanan involucra den e proyecto aki, a firma acuerdo final pa asina inicia e proceso di restauracion di Cas Veneranda. Un persona ku hasi e proyekto di Kas Venerando prioridat ta Minister Geoffrey Wever, ku tin un vishon pa krea un sinergia nesesario pa subi kantidat di persona ku ta frekuentá den Oranjestad. Promé ku mi a bira minister, semper mi ta kere hopi di nos tabata pasa den e kaya aki i nos tabata wak e edifisio históriko aki, e edifisio ikóniko aki, konosí komo Kas Veneranda, i nos tabata puntra nos mes dikon e Edifisio bunita aki ta bandoná, dekaí i no tin un propósito p'e. Mi ta kere kada un di boso por rekonosé e sentimientonan ei. Mi tambe a pasa den esei. Ora ku nos a drenta den gobernashon i mi a wòrdu enkargá ku e proseso di revitalisashon di Oranjestad, Un di e promé pasonan ku nos a hasi ta aserká señor Anne Witsenburg di Stichting Monumentenfonds Aruba i nos a inform'é ku nos ta interesá pa sondia e posibilidatnan pa reskatá i restourá Kas Veneranda i mi puntr'é pa yuda nos. I hunto ku Stichting Monumentenfonds pa diferente ya simannan, lunanan nos a traha riba un modelo finansiero unda gobièrnu lo aloká fondonan pa e kompra di Kas Veneranda pa asina Departamento di Asuntonan Ekonómiko por wòrdu ubiká den Kas Veneranda i basá riba e disponibilidat finansiero aki nos a drenta den kombersashon Ku e representante di e herederonan di e doñonan di e edifisio ku señora Landa Merryweather, by the way, masha masha pabien, pa papia over di e posibilidat di e kompra di e edifisio aki. I nos tabatin diferente kombersashonnan interesante huntu ku señor Anna Witsenburg i señora Merryweather na ofisina, unda ku nos a papia kon nos por hasi esaki un realidat. I lihé mi a realisá ku esaki no ta djis un kompra di real estate, e no ta djis un transakshon komersial, e ta algu ku tin un emoshon su tras, e tin un balor di famia su tras, e tin hopi sentimiento i hopi hopi profundidat ku e proyekto aki. Pero nos a papia, nos a sondia, nos a kalkulá. Nos a hasta negoshá i na final di dia nos a yega na un entendimiento. Nos a yega na un akuerdo den mi ofisina, nos a yega na un entendimiento kon nos por hasi e proyekto aki un realidat. I awe, despues di mas di dos aña di trabou, despues di un proseso largo i kompliká, pasobra e no tabata fásil, no tabata fásil pa por a yega na e deal, na e transakshon aki. Pero awe, despues di dos aña di trabou, nos a yega na e momento aki y mi ta hopi hopi contento y hopi hopi orguyoso pa hunto cu e descendientenan di Machi Arends y señora Maria Veneranda Arends Laclay, Stichting Monumentenfonds Aruba, Stichting APFA, Nationaal Restauratiefonds, Departamento di Asuntonan Economico y tur hende cu ta compaña nos awe, pasobra awe tin hopi hende aki cu kisas no ta wordo nombra den ningun discurso, pero cu tawata instrumental pa nos por a yega na e transaccion aki. Y mi ta hopi contento cu awe nos por comparti esey hunto, cu Cas Veneranda ta bay wordo rescata, restaura y cu Departamento di Asuntonan Economico ta bay den Cas Veneranda. Nos vision ta pa comparti e centro di Oranjestad den un centro gastronomico. Nos kier pa hende biba, nos kier pa tin gastronomia y como gobierno nos kier trece hende bek den centro di ciudad. Door di trece nos departamentonan pa nan por ta clientela, nos kier re-usa nos edificionan y awe nos ta cumpli cu e vision ey. E kompra i restaurashon di Kas Veneranda ta duna kontenido na e vishon di Gobièrnu di Aruba. Mi ta konvensí ku e kompra, e reskate i e restaurashon di Kas Veneranda ta algu bunita i algu positivo pa pais Aruba. Danki na boso tur, danki pa tei awe. Danki pa kada hende ku a kontribuí na e proyekto aki di un forma òf otro. I despensa si boso no wòrdu menshoná den e diskurso, Pero boso kada un ta wòrdu gradisí awe i sin boso esaki no lo tabata posibel. Pues masha masha danki. Orlando Hoevertsz, ku tin un responsabilidat grandi pa ku e proseso di restaurashon di Cas Veneranda, ta kompartí palabranan di orguyo pa ser parti di e tim tras di e proyekto aki. E ta un orguyo enorme ku mi por ta parti di e tim akinanan pa restorá Cas Veneranda. Pa ya mas ku 30 aña kaba mi tambe ta pasa kinanan, bo ta bisa homber piká ku nada no ta sosé ku e monumento kinanan. Dus por fin nos haña un oportunidat i nos ta super kontento ku nos ta parti di e tim. Manera bo a bisa, pa restorá un monumento grandi asina ta masha hopi trabou, vooral ku no tin un base di mapa, laga mi pone asina. Dus promé kos ku nos a hasi, nos a hasi 3D scanning di henter e edifisio. Anto ku esei nos ta tin un base ku nos por kuminsá pinta mapa. Osea, anto ni asina nos no por a drenta tur kaminda, pasobra bo tin manera un kelder abou, bo tin e parti di Elmar ku tabata un trafo, dus tin zonanan ku nos mester midi ainda. Pero esei mes a yuda nos hopi pa komo basis pa kuminsá pinta. I ainda nos ta deskubriendo yen kos, nos no sa sierto flur kon e estado ta dje flur, muraya, i p'esei a tuma e desishon tambe pa hasi un promé parti ku ta e sloopwerkzaamheden deel één manera nos yam'é, pa uno e kosnan ku no ta parti di e monumento original nan wòrdu gesloopt koutelosamente, dus esei ta bon skibí den e den e bestek, i asina nos por hasi mas research tambe na e edifisio. Kiko ta ta original i kiko no, pasobra no ta tur kos nos sa. Por ehèmpel, e bentananan ku bo ta wak banda di e trapi rondó kinanan ta un di e bentananan ègt monumental, original, ku nos tin ku bai pinta di nobo i bai traha nobo tambe. Cas Veneranda tin su historia i ta den proseso pa bira un monumento. Minister Xiomara Maduro ta menshoná ku awor ku e traspaso a finalisá, por ofisialmente inisiá e proseso pa asina pronto pega e seyo di un monumento protehí. Kada monumento ku bo restaurá den su gloria lo perkurá pa konta bo su historia. I Kas Veneranda tambe tin historia no solamente di famia Arends, pero ta konta historia tambe di sentro di nos siudat i p'esei tin hopi historia ku Aruba lo por ser konosí kuné. Tin un proyekto speshal ku yama Tales of Kas Veneranda di kual e ora nan públiko tambe ta wòrdu invitá pa por manda nan potrètnan, nan storianan ariba e kas históriko akinan. Na e momentonan aki, komo Minister di Kultura, klaramente nos tin den nos e proseso pa kuminsá pa e kas por bira un monumento i p'esei lo tin un momento ku lo mi bin bèk komo Minister di Kultura akinan pa por pega e seyo di monumento protegí. Pues esei awor akinan ku e traspaso ta kuminsá e proseso pa e por bira un monumento. I mas ku klaro, komo Minister di Finansa mi tin un otro ròl. Pasobra cu nos lo tin cu bay Parlamento tambe, pasobra cu e ta haya un, manera ta bisa, e Departamento Economico ta bin kinan. Y e orenan como Minister di Finansa mi tin cu bay Parlamento pa asina por haya un huur cu ta bay mas largo cu cinco por cu cinco aña. Stichting Monumentenfonds sigur ta sumamente orguyoso y contento cu e trabounan cu a logra te cu awor pa cu e proyecto di restauracion di Cas Veneranda. Anne Witsenburg, director di Monumentenfonds siguramente ta ta presente na e ocasion y ta comparti sentimentonan pa cu e proyecto aki. Sí, el a casi bira algo personal y en berdad m'a haya kippenvel ora nan a firma. Anto, pero vooral mi ta super super orguyoso. Mi ta orguyoso di e team di Monumentenfonds y di tur e partnersnan, sea ta arkitekto, kontratista, tur esunnan ku ta den e bouwteam, pero tambe gobierno di Aruba den tur su fasetenan, sea ta ta finanzas, economische zaken, cultura, monumentenbureau, e ta e ta asina hopi, DOE, dip. Anto mi kier sa dor di esaki e lo bira un proyekto di nos tur pa nos tur tambe. I esaki ta e meta di di Stichting Monumentenfonds pa konservá nos historia pa futuro generashonnan. I nos no por hasi nos so, nos semper nos ta mester di kooperashon i nos tin e en grandi. Mas lihé nos ta keda kla mas bon pa stad e ta, mas bon pa e hürdo i mas bon pa pa komunidat di Aruba mi kier sa. Anto pa laga e proyekto bai den un bon manera nos mester di un bon preparashon. Ta p'esei pa hopi tempu hende no a wak, hende no a ripará niun akshon aki pafó, pero desde ayera hende por ripará ku tin algo going on. Anto nos a spera ku nos por kana e proseso manera planiá i fin di otro aña nos por lever op e proyekto aki. Ku e firmamentu di traspaso, ta inicia oficialmente e trabounan pa cu e restauracion di Cas Veneranda y asina tambe sigui cu e revitalisacion di Oranjestad. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia.